dusomere amatike ijambo ry'Imana. Ivyakozwe n'intumwa 26 ku murongo wa 20. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Paulo yiregura imbere ya Agiripa, ariko nabanje kubabwira abi Damasiko, hanyuma abi Yerusalemu, nabo mu gihugu cyose cy'Yudaya n'abanyamahanga nabo, yuko bakwiye kwihana no guhindukirira Imana, bakore ibikorwa bikwiranye no kwihana. Amen. Amen. Uyu munsi wa none nazanye ijambo ryerekeye kwihana. Ngo mubwira abi Damasiko. Uyu munsi wa none ntabwo turiko turabwira abi Damasiko, turiko turabwira ba repentance, kuko iri shengero ryacu rishingiye ku kwihana. Bene data, utihanye mu buzima bwawe nawe uzogera. Ngo iri jambo nuze Petro yandi nuze mu byakoze n'intumwa aratubwira ngo, ariko nabanje kubwira abi Damasiko, hanyuma mbwira n'abi Yerusalemu. Ntabwo yahereye ahandi, nabanje kubwira aba repentance. Mbere yuko ntoja kubwira abandi, nzobanza mbwira aba repentance. Menye ko kwihana ico kintu cyambere. Kwihana, mwihane kugira ngo tuzorigere muri bwami bw'ijuru. Utihanye ntaco wogerako. Utihanye nta na kimwe uzahura n'amasanganya menshi. Utihanye uzahura n'ibigeragezo byinshi. Utihanye nta uzogera muri ubu buzima turimo. Ico no gusaba mwene data, muri urugendo turimo usaba kwihana, ukihana kugira ngo ugendere mu bugombe bw'Imana. Reka dusubire dusome ijambo ry'Imana ritubwira uburyo bwo kwihana. Ongere udusomere Abaroma 2:4. Kuko mfise umwanya muto cyane nshaka ndawukoresha neza. Dusome mu izina rya Yesu. Canke ukengera itunga ryo kugira neza kwayo, n'iry'imbabazi zayo, n'iryo kwihangana kwayo. Ntuzi yuko kugira neza kw'Imana kugushikana ku kwihana, ariko kuko ufise umutima ukomanaye utihana, wirindiriza uburake uzoba ku munsi wo kuraka, aha amateka abereye y'Imana azohishurirwa. Amen. Nubu iri jambo ry'Imana ryogiye kutubwira ku kwihana. Ariko atubwira kwihana bene data, kuko Jesse nanategwe nje navuze ati Imana ivyimbwira nivyo ndibuze kuvuga. Ndakumva Imana irambwiye ikintu cyo kwihana. Muri iyi minsi turimo bene data, turaza mu ngoro y'Imana, ariko ikintu cyo kwihana ntakirimo. Benshi baraza baze kurondera imigisha, baze kurondera ubuhanuzi, baze kurondera ivyo babwira ngo hazabiki muzakira ibi, ariko kwihana ni kuri mu mitima yacu. Bene data, mureke twihane. Ibihe tugezemo n'ivy'imperuka, ibihe tugezemo biragoye. Reka twihane kugira ngo tuzaje muri bwami bw'Imana. Ndasaba bene data ngo tube hafi y'Imana. Ibihe turimo biragoye, ibihe turimo biraruhije. Haleluya. Ndasaba ngo twihane bene data, kugira ngo uriya munsi w'imperuka ntituzomara mare. Mbega uzovuga ngo waruye iki? Mbega uzovuga ngo umwanya wawe utawuza mu ngoro y'Imana uza gukora iki utahihanye? Mwene data, nimwihane tuzodi muri bwami bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Kabaye kongera dusomere muri Luka 15 umurongo w'indwi. Aravuga ngo, ndababwira yuko mu ijuru bazonezererwa batyo umunyabyaha umwe yihanye, bakamurutisha abagorotsi 99 batarinda kwihana. Amen. Mwijuru baranezerwa babonye umugorotsi umwe gusa yihanye, akamurutisha abantu 99. Urumva ko ari ikintu gikomeye cyane kwihana. Iyo wihanye mwijuru haba umunsi mukuru udasanzwe. Iyo hagize umuntu umwe yihana mwisi, urumva ko Imana imurutisha abantu 99. Urumva ko kwihana ari ikintu gikomeye mwene data. Mureke twihane tubabarigwe kugira ngo tuzobe muri bwami bw'Imana. Kwihana birakenewe, kwihana biratanga amahoro, kwihana bituma uba mu bihe byiza, kwihana
uronka amahoro mu mutima wawe. Imana itubabarire. Iyo ntiyumviriye wa munsi w'imperuka je untera ubwoba bene data. Iyo ndawiyumviriye untera ubwoba. Ntiyumvire se kuko uwo munsi uzoba umeze gute? Ni umunsi uzoba uteye ubwoba, umunsi utabaho. Uwo munsi uzoba uteye ubwoba cyane ku banyabyaha. Muri kuwo munsi bene data uzotubera umunsi w'umunezero, ntuzotubera umunsi w'agahinda, ntuzotubera umunsi w'umubabaro, ahubwo uzotubera umunsi w'umunezero, uzotubera umunsi wo kuba mu byishimo, uzotubera umunsi utangaje kuri twebwe kuko tuba turi mu gikiriza c'umwami Imana. Gira mbese reka amayice kansomere Abikorinto ba kabiri igice cya 7 umurongo w'10. Aravuga ngo umubabaro wo mu buryo bw'Imana utera ukwihana kuticuzwa kuzana agakiza, ariko umubabaro wo mu buryo bw'isi utera urupfu. Amen. Ni kwa kwihana n'ubundi akomeza atubwira umubabaro wo mu by'Imana utera wihane uri mu by'Imana utera kunezerwa, ariko ni umubabaro w'umunyabyaha uzaba ari umubabaro ubabaje cyane. Umubabaro uri mu byaha urababaje cyane, ariko ni wihana ukaja mu bugombe bw'Imana ukagenda nk'uko Imana ishaka. Mana kuri bene data mureke twihane, mureke twihane. Uwo munsi uzoba uteye ubwoba n'ukuri. Mureke twihane kugira ngo ntituzoruhe gusa. Ibaze tuba twataye ibikorwa byacu tukaza ngaha mu nzu y'Imana. Hari benshi baba bataye utuzi mu gatondo iminsi yose. Ese ubwo umunsi uzibaza iki? Igihe canje nataye. Ariko uyu munsi wa none ijambo ry'Imana iyo ni mwihane. Ijambo ry'Imana tugira ngo nitwihane. Sinarizi ko iri jambo ryose muri jewe, ariko nijoro naryamye Imana imbwira kwihana. Abantu baravuga nk'uko umurongo wa mbere gwasubye mudakuzwe n'intumwa bavuga ngo abantu baravuga. Mubwira abantu iby'ijuru. Ari abantu bajya kuvuga bakavuga ibyiza. Uri umuntu atonda mu ishengero ry'imajoro n'umurango, mugabo kugira ngo ubwire mwene data ibije mu bwami bw'ijuru ukamubwira ibyiza. Mureke tuvuge iby'ubwami, tuvuge ibyo kugororoka, tuvuge ibyo gutunganira Imana, kuko byisi ntacyo bimaze. Mureke dutunganire Imana, tube mu bugombe bw'Imana, dukorere Imana tuyitunganiye, dukorere Imana twambaye ubwiza bw'Imana, tudafite n'agasembwa na gato ku buzima bwacu. Imana itubabarire bene data. Katurimba karimbo gato duheza dusenga Imana. Wumva ijambo rimucira urubanza mu mutima wiwe, araca bugufi, aca bugufi. Dusaba Imana imbabazi. Ntabwo ndi umuhanga cyane mu bwo kubwiriza, ariko iryo ryo jambo Imana yasize ku mutima ngo twihane duhindukirire Uhoraho kugira kuri wa munsi nituzomara amari. Ureke twihane bene data. Rimba karirimba gato uwiyumvamo ko yobara aho yagize intege nke, aca bugufi asaba Imana imbabazi. Ndetse Imana ndaje uko ndi kose kugira ngo ubugombe bwawe bukore. Ntabwo uzakira igitangaza cy'Imana uri umunyabyaha, ndabikubwiye. Ntabwo Imana izagukorera ikintu utayigororokeye. Gororokera Imana, tuzoyisaba byose isaba kuko ibikora. Haleluya.
kuko ijambo ryawe wateguye mana kuko ngo nta jambo ryawe rivuga ubusa wenda mana wateguye ijambo mana kuko wabona ari imitima iruje wabonaga mana hari imitima itagutunganiye data turaciye bugufi data turaciye bugufi mana tubabarire ibyaha byacu yesu tubabarire mana abonye imitima yacu ducira urubanza mana none data ndakwinginze ko ibirenge kizima ubwoko bwawe buciye bugufi nuko busaba imbabazi mana babarire ubwoko bwawe data mana ndakwinginze imitima iciye bugufi mu nyubako zawe babarire ibyaha byacu data kuko mana uze mukumbi usengenye umunyabyaha nikize imbere y'amaso yawe oh yesu gira neza mana reka imitima yacu yaruje cyo gituma duciye bugufi mana oh mana turakwinginze mana imitima yacu mana ibarire data ubane natwe data muri rugendo bagenda twenyine tworuha ariko mana turasaba ngo ubane natwe mana udushoboze data udushoboze muri uru rugendo mana ndakwingize mana ubarire buri wese aciye bugufi mana ubarire buri wese mana aciye bugufi munsi y'inyunga zawe tureke turi gutunganiye umunsi wawe mana tureke twejejwe nawe twambaye ubwiza bwawe